Түөкүн Дьэ, күндү көрөөччүм, олох сыл баһаар атаҕар биирдэ эмит биллэр, биирдэ эмит оҥоһуллар алгыстаах быһах. Илиибэр тутан олоробун, оҕото мэник куттаах, уол оҕо иччилээх саха быһаҕын. Бу сатаан оҕоломмот ыалга, оҕолонуон баҕарар, уолланыан баҕарар дьоҥҥо анаммыт оннук оҥоһуллубут быһах. Ииппэт-тааппай буола буолба буолбатах. Ол эбэтэр быһата эттэххэ иччилээх быһах. Бу хаһаайына алдьархай мэник Уулууту-мууту бу буста миник көрдөрүөххэ ууна бэрт кыргас синньигэс уктаах дьэбин иһээбэт бырдыыка диэн клеймолаах уруубун эһэттэн тымыдыр уһуна дьэбиннирбэт быһах уга уонна арый уһун бу Бу тутар. Бу быһаҕынан хаһаайынын анараа дойдуттан, ол аата инникиттэн ыҥыран ылаҕын. Эппитин курдук, оҕолоно илик, оҕолонуон баҕарар уонна уолланыан баҕарар дьоҥҥо аналлаах быһах. Маннык оҥоһук сылга биирдэ иккитэ эрэ баар буолар. Дьэ, ый аайы оҥоһуллубат. Ону оҥорор уус бэйэтэ билэр. Оннук кэлбитин, оннукка анаммытын анаан оҥорор. Охсоругар охсоруттан аҕалаан, хатарарыттан аҕалаан бүтүннүү ананан оҥоһуллар. Эттэ, ыната буолла элэккэйэ суох. Бу ньымака бассааптаары. Эттэ, ким интириэһиргээбит. Ол эрэн былыр маннык быһахтары оҕо быһаҕа диэн биэрэллэр. Аҕа ыал буолбут дьоҥҥо, оҕоломмот дьоҥҥо ыланнар, көстөр сиргэ ыланнар тоһоҕоҕо баайан биэрэллэр, ыйаан биэрэллэр. Онно кимиэхэ да тыыттарбаттар. Дьон бары көрөллөр уонна оҕо быһаҕа диэн, оҕо быһаҕа диэн. Ол эбэтэр дьоннор оҕону ымыытын ыҥыран ылаллар. Ол дьоҥҥо оҕо быһаҕа баар этэ диэн. Ол дьоҥҥо оҕо быһаҕа баар этэ диэн. Оҕо төрүүр, кыыс буоллун, уол буоллун ийэтэ-аҕата үөрэллэр. Инньэ гыналлар даҕаны дьэ бу аҕыс сааһын туолар, ол иннинэ биэрбэттэр. Аҕыһын туолла, ийэтин киэлититтэн ыраатар, ийэтиттэн тэйэр оҕо. Ити кыл ат миинэр хайыы буолар, инньэ гынан хайаан да быһахтанар, быһаҕа уох хатаммат оҕо. Кыыс буоллун, уол буоллун. Онон күндү көрөөччүм маннык биир эрэ баар Ибилигин ону интригэйэ буоллахына бассааптаан бассаапка ыһыната суруйуом. Көсүөхэ дылы.